Anything I talk, no play, no play. Thank you. Can you put your hands together for the DJ, please? It was a Yahoo boy, he didn't make it. He's my guy. Normally, code dey here. Na why I dey behave like this, code dey here. And the way this country dey now, nobody dey ever agree say na him dey at fault. APC dey blame PDP, PDP dey blame APC. This country dey like infection. Nobody dey ever agree say na him get am. If you don get infection before, if you wan go buy the medicine, you no go ever tell doctor say na you get am. You go tell doctor say you get the way you dey do one of your friend. And doctors dey very sensitive. They come tell you if it's your friend giving these drugs, if it's you, take these drugs. As a sharp Igbo boy, you come tell doctor say, no, like that my friend resemble me. Oh. No, dem lie for us for this country. Dem say when you see man, when your hand dey scratch and money wan come, ashi, infection. Dem say when you see girl wey her nipple stand, she's horny. Go Ignatius, all the girls nipple stand. So does it mean that Ignatius is horny well? Dem lie for us. Nigeria don red o. Country wey goat dey chop goat meat. Who dey sell beans, na him dey sell Flagyl. If e purge you, you drink medicine. Country don red. Man, I no dey allow anybody. Comedian come here, that comedian and GSM come here, dey talk say to be man no easy. If you be man no easy, die. Die, go. To be woman too no easy. See all these girls now, at the age of 18, 20, they are ushers. At the age of 25, they'll start doing modeling. Miss Akwakuma, Miss Oko. At the age of 30, they'll start selling boxers and singlets. Ashawo work don dey start. Before you go know, they don dey stand for Casablanca, 35. At the age of 40, they come open boutique for Orazi. Ashawo work dey increase. There say to be man no easy, to be man no easy. Nobody, see, to be anything for this country no easy. That's why I'm telling you, you gotta get your PVC o. Next year go hard o. You go hear INEC chairman go just come out. The winner of the just concluded presidential election, the winner is Peter Obi of Labour Party. But for peace to reign, we'll give it to Tinubu of APC. And I go see problem next year. Next year we go vote reach 30 times. Hey, wait. Una no know this country. See, if you like be man, if you like no be man. As you are getting your PVC, get visa. Even though that hype man there dey form, I've gone to Ghana. Ghana, yeah. Ghana, we can enter God is good. Oh, whatever, na idiot to Ghana, na him dey brag. He go say, I've gone to Cotonou to do what? To search am. Ah, my brother, leave this country o. No be everybody get bia bia be man o. Some of them dey check girls o. Come here, dey form. I've gone to Ghana. I've gone. You know where me I don go. Oh, but when dem deny you visa for embassy, now you go know say Jesus Christ is Lord. Dem deny one of my guy visa, now he wan go Ukraine. No rub cream go that day. Dem deny am visa. And for all these girls that is here, before you marry, try ask wetin the man dey do o. My sister rush go marry. But you know say, see, before I talk about the marriage, you know say you get the kind of money wey ashawo go come for you, you no go know you go call your sister. One of my guy don go to go carry, I'm a Christian, I don't call it ashawo, go to go carry harlot. As him just ask the girl, how much you now? The girl tell her 100,000. You no know when you call her his sister. He say, my sister. See me like your brother. My brother, and why be say if man lodge for hotel, the first thing wey dey enter your mind na to call woman? Why? All this man dey, why? Why? Oh, but yesterday I nearly sleep with myself. Oh. You get one kind rain wey fall. I dey one hotel. This Roman na wicked boy, oh. Carry me go hotel, go drop me since yesterday. Rain come go fall. You see this congee? Hi. You don dey, congee don worry you before you no gree baff. Make you no masturbate. You know say una dey call this thing masturbation. For Igbo, they call it igba ncha. And when you dey do am, you know say left hand dey sweet pass right hand. Left hand dey sweet o. You come dey remember Tonto Dike. Honorable ya cha Chineke nna. Guy, No be joke o. I come dey call reception, they come ask, "I hope where you are is okay." Where me I dey no dey okay. Konji wan kill me. And when you watch where, when any man wey dey baff dey sing song, dey masturbate. You deserve the glory and the honor. Jesus. This masturbation thing, dey sweet all those wey dey back, all those Ignatius students, thing dey sweet them. They like masturbation. But I love that school, Ignatius. I love them. To date an Ignatius girl, you don't need to spend much. Just get light, get Indomie. No be all the Uniport people wey dey beat person anyhow, like billboard. Hey, how are you, bro? Welcome. I didn't say no hail on us. I like this show. You cannot be seeing your helpers. We are on spotlight. This show sweet o. It's sweet. People wey dey regular, no dey see, no dey see them, no dey see us. If you perform finish, go back regular, go sit down, beg money. Because beggars full Port Harcourt now. Everybody dey beg. As I dey come, one boy see me, "Senior man, senior man, give me 20,000, man, take see front." I say, "No go." People wey go front don die. Then they beg money everywhere. That's why I love my mom. All the ladies, please appreciate yourself, please. Appreciate yourself. I love my mom so much. God bless her. God bless her. I love my mom so much. My mom has been so faithful to me. No be like my girlfriend. My girlfriend, her boyfriend call am. The only thing wey I talk na rubbish talk, sha. No be joke o. My girlfriend boyfriend call me. Say, "Man, leave our girlfriend." I say, "No, you go dey date her for morning, man, dey date her for night o." Country don red. All these things that before you marry, let me tell you, don't use, see my leg. If you look my leg, you know say my leg bend. No dey use wey get big belle dey judge this thing o. No be all get money o. Some match poison like me. You go see somebody big, you say, "This guy in his head, ashy." Na fibroid. You go come see somebody get bad hair, you go say, "This guy." You know that before I say gray hair, na wisdom. So one boy called Party Prince, he get gray hair, Oji Ishishi. And he's not wise. He's not wise. That boy wey dey sell chair and drink. No dey allow them deceive you. My sister wan marry. At the time, my auntie say, "Wetin your husband dey work?" She said, "She is a newspaper vendor." Now she's being punched daily. Na intelligent joke. People wey go Ignatius no go understand am. FUTO students are not here. Oh, but if you no get money, leave women. You gonna tell me, say, "The first day I saw you, something was moving in my body." Ah, she infection. You want a girl that will take you for who you are. Who are you, Diego? If you don't have money, date yourself. If you be girl, you go gree friend yourself. Then they complain, say, "Bobrisky left, and this Jobugi left." About even to be gay, no easy o. I nearly try am. You know, say get the way man go show you love, you no go know, you go call am baby. But no be joke. You know, say people, you get wetin trend yesterday now, 2 days ago. They say Ned Nwoko wan marry Emmanuella. Una hear that news? Una hear am? Hey! That man go dey for children church o. But you know who I dey pity pass? Na Regina Daniel. How she take dey tell the man say, "I'm honey." He go come stand. "Uncle." But why they talk rubbish? Ah! But no be joke, I say, "Uncle, Ojigi." Konji Egbuelim. My brother, see the way they chop shawarma for public. If na your house, I go chop am. Person dey chop shawarma, they don't. Which kind of Port Harcourt boys be this? And na this kind of people go say, "I want a girl that will take me for who I am." Thunder, Babo Gidia. See how you eat shawarma in public. And prof, you see how you eat shawarma? And you go find relationship, you go enter grave. Nonsense. But I love this. I love this city so much. I love the Port Harcourt. I love Port Harcourt so much. Port Harcourt na the only place where you dey, you grow. You go learn everything. See, you go strong for everywhere. Me, I just came back from Abuja. Me, Port Harcourt boy, former cultist. I go perform for Abuja. One boy come dey threaten me, say he be cultist. And you know this guy, the boy dey go Benson Idahosa University. Me wey school for FUTO, Mahadum. Wey, you know, you don hear the kind cult wey I have for Owerri? I have one cult they call Burkina Faso. That cult no dey anywhere, only Owerri. Oze, Eze Ebodo, na in that cult dey. I have another cult they call Akpachino. Ya cult they have for Igbo. When they use Igbo, they pour rotation. They like, "Oh, like, he will come out." That is not how Jesus. Na me, na him person, Idahosa boy, wan try. Normal Port Harcourt boy wey school for Owerri. I be cut boy be that. Now you wan try. I can't imagine say, you know say if dem hold you for Port Harcourt, maybe Uniport and UST boy wan fight. You go get, yeah. Ah boy, you get mind collect my shenkes, abi? We go blow you short to me and my men. I can't imagine how Benson Idahosa people dey take the chant. David, you took my baby away. Me and my guys will eat your Indomie. We'll drink your provision. You know, see, no, jokes apart. I love this country. I don travel. No, normally when comedians say they don travel, I go say, like me, I don go eight countries, not Ghana. Not Ghana and Cotonou. That one, an idiot. Oh, but if you don sit on a flight 6 hours, you know they don travel. I've traveled. I've been to UK, man. Shit, man. And it depends on comedians. They never go anywhere. They want me a chair, you know, work. Oh, but I love the Port Harcourt too. Everybody dey friend one girl. No allow anybody deceive you. Then your girl dey tell you say, babe, babe. If you want to know if your girl dey period, ma give you scope. If you tell your girl, hello, babe, she say, hi. Change the topic. Why you harsh? She go say, I'm not harsh now. You say, I heard when women, when they are in their period, they are always harsh. She'll come tell you, how did you know? That means she dey period. But if she tell you say, I'm not in my period, tell her, come home now. And nothing pain man when you tell man say, I am on my way. Hey! Port Harcourt boys, they can sweep room when they say, I am coming. One of my guy, no, na dirty boy, normal, na dirty boy. But anytime wey girl dey come, him dey sweep room. One day, girl come tell am say, David, I am on my way coming. Baba don wait, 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 wait. I know say nothing sweet Port Harcourt boy tell am say, this thing go make you last. Now for Port Harcourt, I see somebody drink. Jesus Christ. What was I saying since? Nonsense me. You are the real Port Harcourt boy. Who did this thing? Was I cracking joke for you people? Or are they mad? Who be my for who do this thing? Who do am? Let me crack gospel joke for you. No more yansh. Then they spray money for you now. They talk rubbish. Hey, hey, hey. Enemy of progress. Let me give you some. Na bribe. Na so I tell you MMM o. Dem come dey worry me. Hey, Strive, hold on, Strive, hold on. Last year, na so dem worry me na adviser. No, last 2 years when I came back from UK, dem dey worry me. Adviser, go and invest in forex. Go and invest in forex. I carry my 2.6 million invest in forex. Now I dey bush o. Hunger wan kill me now. That's why when you see such things like you appreciate it. E no easy. For the Port Harcourt, everybody dey deceive everybody. When you come tell you say, and APC, Wike and Amaechi dey quarrel. Shut up! You don read their WhatsApp? You know say governor yesterday na him Wike give Amaechi babe wey he sleep with. No dey allow anybody deceive you. They are not quarreling. Na these followers wey dey misbehave. Who side dey craze? Oh my guy, yeah, I for call your name, but they say mo no hail now. Sunny all day. Oh boy, no be joke o. I'll do the joke, then I will leave. I don't know who gave me this money. God will bless you. Please, if you want to marry, I'm a science student. I have a machine. It's called age and sex detective machine. If you want to marry, come and meet me. Bro, cameraman, I don't know what you do for a living. Let me use you and do this joke. Come forward, please. Come forward. I know say I like use who no get money do this kind joke. But you make it one day in Jesus' name. Yeah. If you want to marry now, come and meet me. I have a machine. It's called age and sex detective machine. You go bring three girls, come. The first girl come out. As she place her hand for the machine, go, yeah? Welcome. Mo assume say this girl wey dey there, wey wear China own na your girl. That girl wear earring there. And that earring na fake o. You go, yeah, welcome. Her name is Jennifer Amadi. She was born 1990, April 30th. She was disvirgin 1994, May 2nd. Men that crossed over is 220. She have committed five abortions. She go go. Then that one wey wear green, e dey like Nigeria flag, e don spoil. You go, yeah? Her name is Nkechinyere Amadi. She was born 1989, May 2nd. She was disvirgin 1997, April 3rd. Men that crossed over is 520. She have committed 17 abortion. She go go. See that girl dey there. As she dey come, the machine go dey go back. You go hear. Her name is Obegeri Sharp Sharp. She was born 1990, April 30th in the morning. She was this virgin 1998. Thunder fire with this virgin. Ladies and gentlemen, How una dey now? Ah, which fool dey shout for back? I hear say old taker dey regular. New taker carry him babe come sit down for table. No, I go tell you, no worry, no be now. Omo, a lot of things happen for Naija now. Country, hey, wetin dey go on there now? Wetin dey go on there? Starboy dey perform, what's up? Abeg. Next year na election. Things don dey happen for Naija. I just dey imagine say Wike come actually win presidency for favour we Port Harcourt people, una know. We no need visa to dey go some kind country. E sure for us say from Rumuola to Ghana, flyover go dey. Then from Ghana, no play. Then from Ghana to Malaysia, more go dey. Even as Wike lose, normally Atiku for say, ah, because of Wike pressure, maybe vice. But because of how Wike dey do this flyover, Atiku no pick am, he dey fear. Make dem no sleep one day, Atiku go wake up for Aso Rock. As he open window, you don see flyover, see task force men dey carry wheelbarrow for Aso Rock, dey misbehave. I say no, make he rest. I dey tell people in life, suicide is never an option. No matter wetin you wan do, just endure. One of my guy, he dey try to do business. He don gather fine money. Now he go borrow 1 million naira to start business. As he start the business, the business crash. Now no way to pay the 1 million. He come dey find way to pay the 1 million, he no see. For months, no way. The guy come depressed. He say he wan kill himself. He no ask question. He come go three-story building, jump down. Now he come fall on top person Benz. Yeah, the windscreen of the Benz na 3.5 million. As the guy fall, he no die, sha. So he dey owe who get the Benz 3.5. He still dey owe the other 1 million. Problem. As I wan do this show, I don dey find where I wan buy shoe. I wan buy shoe. You see, get some people wey no go ever make heaven. You see these online vendors. I no wan see them for heaven. One of my guy don dey say he get agent, he get plug. I say, "No wahala, send me number." Ladies and gentlemen, I order for Nike. The girl don say, "No wahala." Now I send the guy address. I send the guy address, send am money. I order for Nike. When the shoe come, wetin I see na Emenike. Now I begin dey vex. I say, "What's the meaning of this? I ordered for Nike. What's Emenike?" The guy say, "Calm down." I say, "Calm down for what?" He say, "You no dey pronounce am well. Na why?" I say, "What? This is Emenike." He say, "No, no be Emenike. Na Eme Nike." I say, "What?" Igbo people, they will never agree that they are wrong. Now Yahoo boys don full almost everywhere for Port Harcourt. Anywhere wey you go for Ada George, now na HK. Any small house you enter, now na HK. One guy don dey, Igbo guy. Carry boys full house, say na HK, they don dey press. For years, they no pick. House rent don dey expire. Now one of them come do mistake, pick $300. That's like 150,000 naira. The HK boss, as Igbo man wey he be, he no waste the money. Now he go buy printer, he buy typewriter, he buy computer. So for the house now, they do business center. For daytime, na cyber cafe. For night, cyber crime. That's it, every single. Omo, no be small thing dey happen o. A whole lot. People now dey complain. Get so bad. DJ, you get this thing. You get Dorime. Yeah. You get this joke I wan do now. Before I do that one, abi, how many of us get pets here? How many of us get pets for Port Harcourt here? Because I just moved to Lagos. I notice say na trend for Lagos. Port Harcourt here, we no dey really do pets. I don dey, I call one girl, "What's up, please, can we hang out?" She say, "Yes, I would have loved to hang out, but the thing is, I have doctor's appointment tomorrow. I have an appointment with my therapist." I come say, "What's wrong? Are you depressed or something?" She say, "No, I'm not depressed. It's my dog." I say, "Your dog how?" She say, "No, the dog is just having mood swing. We have appointment." I say, "No wahala." When I come Port Harcourt, I say we no dey get pets. I grew up in Diobu. You never chop, how dog wan chop? One guy come from Lagos. We tell am say, "Bro, we no dey buy pets for Diobu. We no dey buy dog." The guy say, "No, I'm going to buy a dog." We say, "No wahala." Now the guy go buy Boerboel, fine dog for Diobu to dey train am there. E no reach 2 weeks, the dog join cult rather. Dog begin dey collect phone. Dog wey suppose be pet dey harass people for Diobu. Just dey behave anyhow. We dey drive for Lagos now. See, you know, some these people wey dey sell dog, dem dey hawk am for road. Now we see somebody dey sell dog. I say, "I see this fine dog." I tell my guy, "Just pull over, make I price." As the guy pull over, I say, "How much is this beautiful dog?" Now the guy say, actually, the dog is supposed to be for 900, but he lost his dad and his mom. So right now, the dog is an orphan. We can give you for 600. I say, 600, ah, e no bad. Now I bring out 1,000 naira note. Say, give me change. The guy say, no, it's 600,000 naira. I say, for dog, 600K. The guy say, yes. I say, if I buy this dog 600K, no be pet. Na my guy. Na true, na we be friends. We go dey reason. If I get challenges, I go follow the dog talk. Please, a round of applause for yourself. Make una clap for yourself now. Now for you. I dey tell somebody say for Port Harcourt, before we start to talk, we go first show respect. You understand me? So first, I'll pray for una because na me be the minister. So you say after me. Somebody say, Baba God, I pledge a salama for you. I say, who no see you, na Mami God. Because dem get eye o, but dem no dey see. Baba, as you carry me come this life, come flex. If you no dey fear God, open mouth talk o. I say, as you carry me come this life, come flex. The thing dey sweet me pass cornflakes. Because Baba God, I know say some people go dey vex. But it is written in the book of Enoch. Somebody say, they say haters we hate. And potato must potato. But any potato wey potato, if he wan kpai, make him kpai, kpai, kpai. Aboy, pledge three asalama for God, abeg. Asalama, hey God, Odogwu. Jesus is Lord. Your papa. I say Nigeria, Port Harcourt is very blessed. Forget o. You don notice say everything wey dey come out from Port Harcourt different from the way e dey come out for other places. If you go outside, you dey chop meat pie, you go see fish inside. For Port Harcourt, you buy meat pie, fish still dey, plus small small potato. Balanced diet. If you go government house here, you know say normally the way our government house be, if commissioner come outside, dem go put key, put their card inside one machine. The thing go just show commissioner for works. Brr, door go open, e go pass. Another one go come, commissioner for transport. Brr, door go open, e go pass. Imagine say that machine na Port Harcourt machine. You no need to put your card. As you reach the door, machine go shout, "Who goes?" Then you go see commissioner say, "Ta, this is me, commissioner for work, AKA road go better everywhere, fly over, melembe, melembe, e dey hear me o." Na machine go dey shout, "No be choice, Jason, Jason." Port Harcourt. I say Port Harcourt na the only place where if person wan beg you, e be like say na their right, sense of entitlement. Omo, as I dey like this, there is nothing you can do in this life wey go make me give money to fat beggar. Because wetin you dey chop wey make you fat like that, still come dey beg. Na wa for you. The painful part na, I go one wedding, bouncer wey get muscle. The guy first come meet me, say, "Ah, Abole, you be senior man in the army o." I say, "Ah, Baba, na you be senior man." He say, "Abole, I get problem, help me." I say, "Wetin be that?" He say, "Abole, just last week, my wife born twins, one die. Till now, they still dey hospital. As I dey talk to you, we no get money. I know say if you give me something, na God go bless you." I come give am money. The upper week, I go another wedding with my friend. We jam the same guy. He waka still come meet me. "Abole, you be senior man in the army o." I say, "Ah, Baba, how far na?" He say, "I dey, Abole, I need your help." I say, "Wetin happen?" The same story. "Abole, my wife just born twins, one die. As I dey talk to you, dem dey hospital. I know say if you give me money, na God go bless you." I still give am. He leave me, go meet my friend. "Baba, na you come with Abole?" He say, "Yes." "He be senior man in the army o." The guy say, "Wetin happen?" He say, "Baba, just last week, my wife born twins, one die. As I dey talk to you now, they still dey hospital. I know say if you give me something, na God go bless you." The guy still give am money. 3 weeks later, lo and behold, child dedication, I meet this same bouncer. As I see am dey waka from far, dey come, dey say, "Ah, Abole, you be senior man?" I say, "Baba, na you be senior man." He say, "Ah, Abole, I need your help." I say, "Yes." "Last week, your wife born twins, one die. As you dey talk to me now, no food. I fit help you, na God go bless me." He say, "Baba, how you know?" I say, "You tell me last week." You think say you dey wise? The begging, the way the begging, I dey tell people say this town, every family get person wey e get as e be. When we small, we been dey live with my grandmother. Granny, I respect her very well because Granny na the only person wey go farm till 80 years. My brother, we come dey say, "Ah, Granny dey go farm. Make we try give her money, make she stop to work." Granny say, "My pikin, na the one wey you work for hand, na you go chop o, na im make dem dey call am workshop." We say, "Okay." We come tell her say, "No worry, we go find you job. Make we just dey send you money every month." He say, "Una go find me job o." We say, "Yes." The first month, we send money to Granny. After, as she receive the money, Granny call. "Hello, my pikin, I don see the money o. Na God na im go bless una o." We say, "Thank you, Granny." He say, "How far the job wey una say una go find now?" We say, "Ah, Granny, no worry, the job we go find am." Just based on say we dey psych her. The upper month again, we send her money, Granny still call. "My pikin, how far na? I just see the money o." We say, "Thank you." He say, "How far the job now?" We say, "Granny, no worry, we go find am." The third month, as we send money to Granny, she no call. So we first shock. Say, "Ah, Granny no call." After 1 week, na we come call her back. "Granny, how far na? You no see wetin we send?" He say, "My pikin, I see am o. Na God go bless una o." We come say, "Ah, no worry, we go find you the job." But he say, "No find am again." He say, "Wetin happen?" "As I dey talk to you now, I don get job o." We say, "Granny, you get job?" He say, "Yes, very lucrative one. As I dey talk to you, the name of the job na cry die. When somebody die, dem go gather us, make we cry. Like this, like this, next week we get show." Granny get show. And we say, thank God say the woman live her life well. From there, we come go dey live with my uncle, Bro Sonny. You know say if somebody wey dey your family, wey everybody love, die, e be like say the spirit dey enter another person. We come go dey live with Bro Sonny. But I notice say Bro Sonny own no be granny spirit, na igbo. This guy don dey Port Harcourt here, smoke igbo, smoke igbo. Only e come call me wey I dey Lagos, say, "Abole, like this next week, me I dey come Lagos o." I say, "Ah, no shaking now." As he enter Lagos, he tell me say, "Oh boy, this Lagos wey I come, me I wan smoke my eye comot o." I say, "Baba, no wahala. But for Lagos here, wetin we dey smoke na loud." He say, "Loud? If I smoke loud, loud go low." Now we say, "Okay." We don go. Baba don smoke finish. Now we go Phase 1 from Chevron. We dey live for Chevron. We go Phase 1, make him go smoke. Now Chevron to Phase 1 be like from here to Lagos bus stop. As we finish, Baba say, "Oh boy, na me go drive o." I say, "Okay, no wahala." He don dey drive full express. We don dey reach Chevron roundabout. The guy stop car, open door. No be traffic, no traffic o. He just stop car, open door, come down, throw backflip, enter back, close am, begin drive. I say, "Ah, Baba, why you stop, come down, throw backflip?" He say, "Since wey I dey drive, my mind dey tell me he cannot do backflip, he cannot do backflip, he cannot do backflip. I just say, make I stop, make I fuck am up." Your mind. I say, "Ah, Baba, how you wan take fuck am up?" He say, "No worry. You see that trailer wey dey there?" I say, "Eh." "My mind dey tell me say I no fit drive under." I say, "No worry, make I come down." Continue. Continue. I say, this country, God bless this country. You don notice say, I dey tell people say for families, e get as if children dey here, I go use the word, because of adults, I go use the word ashawo thing. You understand? Now, ashawo thing, una know wetin be ashawo thing? Because pikin wey dey here, wey I no sure say any pikin wey dey here know wetin be ashawo. Any small pikin wey dey here wey know wetin be ashawo na ashawo. Yeah. Senior man. No, on a serious note, because make I tell you why. Now, my papa, these days, na jet age, right? They say na tech age. Every man wey dey here wey don marry, if you wan talk to your wife, or you and your wife wan do ashawo thing for night, and you wan tell am say, "Baby, this night we go do ashawo thing o." If your pikin dey there and you wan tell am, your children fit understand because they are smart these days. If you just go say, "Ah, baby, this night we're gonna," you know, your pikin go know say una wan do ashawo thing. But when we small, my mama and my papa, then You think say you dey wise? I know say she dey there, na make I no look. My mama dey here o. My mama say person wey get big head no dey test cap for market. Because if you spoil one, you must pay. So now, if my mama and my papa now, maybe they want, my father wan tell, my father na Kalabari man. My mama from Abua. My mother name na Mabel. My papa dey call am Mebele. Now, if my papa wan do ashawo thing, and we dey there and he wan tell my mama, you know say as children we dey fear juju, so dem go come code am. My papa go look am, "Mebele, this night Kalabari juju go dance for Abua land o." He don tell her the first day, pass, we no answer. The second day, he look am again, "Mebele, this night Kalabari juju go dance for Abua land o." We no bin dey understand until the third day, when my papa look am say, "Mebele, this night Kalabari juju go dance for Abua land o." My mama look am say, "Yesterday and day before yesterday, juju come 5 minutes, juju die." Apostle, we hear of this. Apostle, we hear of this. Iwi. Now, you know say, see, talking about this, see, my parents, dem train us well, right? Dem carry us, we dey go church. Church very well. And you guy, you go go church reach, you go join one church group, maybe usher, choir, you know all those. So when you don strong for the usher and choir, dem come add you for the church WhatsApp group. So I go church till dem add us, all of us dey church. Even the man of God for the church dey the church WhatsApp group. And anytime wey dem share picture, somebody fit just post Jesus Christ picture. As he post am, everything wey we dey comment na about wetin the person post. As he post Jesus Christ picture, bah, you go just see us dey comment, "Ah, the Lord and Savior, the one who died for us, the King of glory." The next day, dem go post Mary picture. We go go, "The mother of the one who died for us, the mother of the King of glory." Na so we don do, do, do till just day before yesterday, somebody go post blue film for our church WhatsApp group. My brother. Group wey man of God dey o. As dem post the blue film for the church WhatsApp, everywhere just quiet. And normally, you know say when dem post something, we dey comment according to wetin dem post. So as dem post the blue film, next thing we go see, usher just write, "Fuck shit, man." Usher. So all of us cool. And you know say that blue, those things wey dem dey post, and once dem post am, if everybody don see am, the thing go show two blue mark. So e mean say even man of God don watch am. So after we see that "fuck shit, man," everybody just calm. The next thing we see near pastor name, dem write, "Is typing." Everybody dey wait for wetin pastor go talk. And you know say if your name na Michael for church, dem go call you Bro Mike. If your name na John, dem go call you Bro John. Who post this blue film? Im name na Cosmos. Na him pastor type, "Oh, Bro Cos." The group we come think say pastor say, "Oh, block us." Apostle, we hear of this. Na everybody begin talk im own o. The one wey shock me pass na when choir mistress write, "The girl don't even know how to do." I say, "What?" Apostle, we hear of this. Iwi. See, my mama say, eh? My mama say, "Ashawo wey wake up for morning, dress bed, na im dem dey consider as wife material." Continue. Oh, but dem throw me brassiere. Continue. Ah, continue, Burna Boy. I am the first comedian to collect bra, and now somebody go say, "Ah, na ashawo throw am," but Continue. Continue. Hey, but even if, well, I'm not sure say the girl na ashawo, but as a man here, swear, you are above 30 years. If you never carry ashawo before, lift up your hands. No hands. No hands. Still I can't believe. You know what I mean? I was young, what you expect from me? It is what it is. Voilà. But na true. Ha, person wey carry this thing big o. Wetin be this? You know say when Burna Boy been dey perform, when dem dey throw am bra like that, as dem dey stone the bra, e get one girl wey, you know wetin dem dey call bra bone? That iron wey dey inside bra. As the girl throw am, wah, na the bra bone first hang for Burna Boy like that. Iwi. But seriously speaking, Nobody raise hand here. You know why? Because some people go just look girl, say, "Ah, that girl na ashawo, no follow am." My brother, who are you to judge ashawo? No, that is my topic for now. I said, who are you to judge ashawo? Nobody. My brother, even the God we serve no dey judge ashawo. So who are you? Do you understand? I'll tell you how. Now, every man wey hold money, check very well. Ashawo dey their lineage. No. No be joke o. My senior men dem dey here. The ones wey hold money dey here, I know say ashawo dey their lineage. If as you dey like this, if you no hold money or your family broke, man na fine ashawo. Raise one. Oh, no, seriously, every great man, ashawo dey their life. I'll explain to you, even for Bible. You notice say, let me be serious here. I believe say maybe, I don't know whether some of una wey be Christians don read reach there. But even Jesus Christ, ashawo dey im lineage. Yes, I will explain to you. Calm down, quote me, relax. Now, for Bible, when the walls of Jericho been dey fall, who saved the men of God, Joshua dem? Ashawo. Now, that woman, where she hide them? Ashawo house. Abi? They enter, they no judge ashawo. So who are you to judge ashawo? You only you waka come. You only you waka come. You only you waka come. Now, I'll be serious. See, even inside that house, the generals for the army dem, dem be dey waka pass, dem dey scatter everywhere. The general, the army general, na im point. Say, see that house, do not enter or scatter. Ashawo house, im don patronize. Now, for you. Continue, continue, continue. Wisdom. Now, the name of that ashawo for Bible, her name is Rahab. Yes. Now, Rahab, quote me very well. Matthew chapter 1, verse 5 to 7. Somebody say power. Use me, Lord. Hey, Odogwu. Matthew chapter 1, verse 5 to 7, my brother. This ashawo wey her name na Rahab marry Salmon. And for Bible, if you born person, they go say he begat. Abi? Rahab and Salmon begat Boaz. Boaz begat Jesse. Jesse begat Joseph. Joseph begat Jesus. Ashawo dey the lineage. Na for you. Na true na. And as e dey the lineage, the Lord no judge ashawo. So who are you to judge ashawo? Even the woman wey dem be wan stone to death, Jesus look and say, "He who is without sin, cast the first stone." Na ashawo. He save ashawo. He go well. Meet one young girl there, she give am water to drink. Jesus no tell am anything. He tell am about the men wey she don sleep with. Ashawo. He no judge am. So who are you to judge ashawo? My brother, the girl wey use her hair clean Jesus. You see how many ashawo don surround our Lord and Savior? There is God o. Na for you. The girl wey use her hair clean Jesus leg. Na who? So who are you? Na for you. Continue, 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 Odogwu, continue, continue, continue. So now, seriously speaking, now, this ashawo matter, Jesus no judge them. I'll tell you how even the government no dey judge them. Now, Rivers State government first ban ashawo for GRA. Abi? People come dey complain, say, "Ah, they don ban ashawo." No be the ashawo dem ban, na just because say that area na residential area. Na im make, so dem remove them. Check very well. The same government dey scatter houses from Ikoku to Azikiwe, break all the houses, then scatter church, scatter primary school, build flyover. But till today, the three ashawo building there is still standing and functioning. Continue, continue. The government don't judge ashawo, so who are you? Na for you. Even the flyover wey dem build, as you climb and come down, na ashawo frontage e dey stop. Na for you. I take note. Oh, well, this thing a championship belt. On a serious note, though, The part wey dey pain me pass for all these ashawo dem, na the kind money wey some of them dey collect. You know say normally you get ashawo wey fit collect 200,000, ashawo dey wey fit collect 300, 100, 50,000. Ashawo dey 2.5 with small infection. If you go Nnewi, ashawo one Indomie, two egg. For Enugu, ashawo three okpa, one big Coke. Continue. Hey! I say, ashawo don see Jesus. Have you seen Jesus? Like this, we suppose open temple for them, call am Ashawolin Temple. Hey, Odogwu.